Yen number 2. So raan dï ke number 2. Okay. Jak lɔk bï lueel tök. Yï kɔc gïn nyïn. Ku bï kɔc lueel rin, kɔc bï wïr. Kɔc ke tɔ̈u tënë bas bï rin ke lueel. Ya raan tök bas, go ke lueel, bï lueel kënë ŋek tɔ̈i, ke tɔ̈i, kënë ŋek tɔ̈i, ke tɔ̈i. Wek cak muɔ̈th, wek kɔc döŋ ëköölë. Kɔc kë, aa kɔc bɔ̈ piɔ̈u, Mariil ke bɔ̈ piɔ̈u. So, wek nyathii. So, aba gɔl ɣɛn, ë raan jam tën acɔl Goŋ Deŋ Kuei Biɛl. Ë muɔ̈th Dhiɔ̈ɔ̈k. Nyathii Pathiɛm. Ɣɛn Mariil Pathiɛm. Raan tï, yen Maŋɔ̈ɔ̈r, ë cɔl Ajïth, Ajïth Kudiɔ̈ɔ̈r, yen Mariil. Raan ë cɔl Deŋ Thɔn, Deŋ Thɔn Deŋ. Ayaŋ Mac, Mac Dïïr. Raan ë yen Mac Magoŋ, Mac Gul Ator. Raan ë yen ë cɔl Samuel, Kudakeer, Kudiäk, Deŋ Mayuk Dau. Matiɔp, Tiɔp Manyaŋ. Garaŋ Makër Thuc. So, yen cɔl Rial. Raan acɔl Deŋ Akeny. Kon Makër. Deŋ ŋic wo. Matiɔp. Matiɔp Kuën. Garaŋ. Garaŋ Akɔl. Majuc. Ŋa ke wën kën, wa wïïr ëbën. Ye cɔl Makuëër. Nyai man. Nyai man. Malɔn awanɛ. Ye lɛŋ riɔŋ, kë diäŋ nɔ. Raan piny. Yen ka gut diäk ëmɛn. Yen a gut diäk. So ka ke kɔc kuɔ, ku ke Mariil wiɛ̈r ëköölë. Kë tï yen dök dök. Mac Thɔn, ku cï diäŋ nɔ. So kënë ke Mariil, ku ke bak lɛɛr aɣeer. So ke Maŋɔ̈ɔ̈r. Abiɔk, nyin ye dhaman, ke Maŋɔ̈ɔ̈r abiɔk. Wänmääth juak röt da, lë ba rɔt juak wɛ̈ɛ̈r ya dɛ̈ɛ̈r, because aca lueel ŋu cï yï diäk nɔ̈k tɛ̈n, ku näk diäk tɛ̈n. Wek ɣɔ̈k aca ke thɔl piny. Yak jɔ tïŋ nɛn kë bä ke guɔ̈ɔ̈k ke ɣɔ̈k ke tïtï. Ai, të ya ŋiɛ̈n, taban ë mɛn dïït, acïn raan ë wor ë tïc. Gɔl Bor. Ja jäŋ Pariak yen bɔ̈ tënë man ka dhil löny man köölë. So, ë yom yen wor ë tïc. Anɔŋ cï tiɛm ageec atïŋ tïŋ. Tɔ̈u. Ka bï bɛ, ë kë ye nyuɔɔth acïn thuɛ̈t tɔ̈u. Be thuɛ̈t tɔ̈u thɛi? Acï be tɔ̈u. Awe wär ku yak ja tïŋ man bï këdäŋ tɔ̈u wudï. Piny acïn jɔk. Piny acïn jɔk. Abï bɛ tï Nhialic ku wok, Nhialic ku jɔku pol miɛt piɔ̈u. Ana luny raan ke këde tök. Acïn kë luel, Ë këde tök. Akën ŋic cuɛt paanden. Ka bï tɔ̈u ya. Yen, ye wei yï ŋa? Wei yï ŋa? Duɔ̈t Col. Duɔ̈t Col. Okay. Ila. Kërthuc. Jak Dual ka. Jak Dual. Okay. Daŋ yï mama? Lɛŋ Ajäŋ. Okay. Yen. Dït ë kec ke ye thiëu ku rɔt col. An cɔl Dual awɔ Dual. Dual. Yen. Zakaria Deŋ Akɔl Majuc. Aha. Awe wïïr yak tïŋ wadï mɛn? Wïïr ayok tïŋ ka nɔm bï piath, ke cäl ke kɔc thiikë. Adek acï wok ë diɛɛr mën tënë kek adek, kek a loi kë ye mëndan. Oh, ë wɛ̈ɛ̈r wën ca kɔn piŋ tɔŋ keek, ye kï cak math. Acie kɔc ye wär ken ke diɛɛr, ka cï ke ŋiëc dhiëth ku ka cï ke muk. Ka cï ke muk. Bï ka ke dhiëth ke mac ke köör. Acak guɔ piŋ wën ŋa gut diäk, ku agut diäk, ku agut diäk. Akuɔ ya, a jɔ wok thöl de. Ai, wok thöl ale wok. Awɛc cï piɔ̈ɔ̈th bï riääk ke lek ke wir. Ke cï awek ke ka tɔ̈l ke. Kɔn lök ë ku baŋ arëët aya yo, anäk arëët. Ke cuk ku lëu döm bɛ ya kɔn ya. De ye luɔi yuɔm, yuɔm cï yuɔm tiam, de ye luɔi. Acïn ë luɔi. Ë yuɔm adïn cök. Ë yuɔm. Ë yen apiɛth arëët. Ka yual ke bɔ̈i. Yïn nɔŋ paan dap ke yen wiër. Kënë Papiɔ̈u. Wën ke Papiɔ̈u acak piŋ wën. A kɔc cï yï looi, cï kï juëër. Ka ye mathon aye ke yök acï raan paanden rëëtic. Ë yom ëtök. Wɛ̈ɛ̈r cï tï ye yom en ke paanden bak. Kënë ba yual bï baai dɔm wën bï jɔ looi tïŋ. Wäthii, wäthii, yöŋ loi rot. Yöŋ ca wek tɔ̈ wek kɔn lɔ ye wïr këdï ŋa? Wïr ë këde diäär, ë diäär nɔn diöör cɔl Adhiɔ̈ɔ̈k kën wac ye wïr wan diäär. Ye wɛ̈tdu kë? Ye wɛ̈t diäär da. Aiwa. Akï bï rɔt lɔ, ye ŋa ku wïr ëtënë? Dun Makuɔl. Dun Makuɔl. Dun Makuɔl Bol. Ai. Makuɔl Bol. Ye ŋa yak tïŋ abï wïr ke yen? Deŋ Thɔn. Ye Deŋ Thɔn? Deŋ, ye Deŋ cï thou. Ye Deŋ cï thou. Deŋ acï thou. Acie Deŋ pïïr. Aŋ cï thou. Aŋ cï thou. Akaŋ ŋär en cam en. Acï thou. Aŋ ŋär bas ŋa yak tïŋ ke ye tïŋ cï nɔm wei. Aiwa. Yöŋ ya wek cï wek bï rɛɛt gam wek. Abï tɔ̈u thïn në raan bï jɔ gam ya bï gam. Aiwa, ye yïn ŋa? An ke Dau. Yen ë Dau. Ye yïn Dan ŋa? Dan Mabiöör. Ë Dan Mabiöör. Mony dhël mɔc. Ai, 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 ye yïn Dan wan apiŋ? Ai, ke mony dhël. Ai, anɔŋ mɔc dhiɔŋ dɛr jam tënë yöŋ ye lueel wan. Ai, atïŋ yïn le ku abï kar. Abï kar? Abï kar. Kar ka bï piath arëët. Abï piath arëët. Yen aba ŋɔ̈ɔ̈th, aba ŋɔ̈ɔ̈th, aba ŋɔ̈ɔ̈th. Okay. Acï kat kɔn thok. Acï rac. Acï rac. Abï rɔt dhil lëu. Abï rɔt dhil lëu. Ya yäŋ ka wei ka piny tën. Ka yäŋ bai. Ye yïn ŋɛ? Ya, ya, bu. Kara, yöŋ loi rɔt yïn ŋɛ? Yïn ca tïŋ yïn yal arëët ë dït. Yïn yal arëët, aluel Adhiɔ̈ɔ̈k buku pe wïr. Aluel Adhiɔ̈ɔ̈k wïrku. Ee yen, ee yen, ee yen. Amɛn yïn ë jɔ, amɛn ë ke ye lueel cak gamic. Acï dac gam. Ë tëtï anɔŋ ya gut diäk, wä gut diäk, akuɔ ya wä thöl. Thöl wä ka bä cak a thiëëk, ka wɛ̈ɛ̈k wok, wok ka jak de kuur ajuëc. Wek, eh? Ai, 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 wek wä nɔ̈k. Ai, wok nɔ̈k. Acak a thöl. Awɔ ne ka gut diäk baŋë. Ka bä lɛ̈k ke, yöŋ de la Adhiɔ̈ɔ̈k ke wä de. A wä der. Acak a rëëc ke. Cï ke lueel. Acak ke jɔ gam. Acï wä gam. Cak ke jɔ gam. Bï la tek man. Ye yïn ŋa ye ke tïŋ ke bɛ̈n bï wunduön? Cie mɛnh Makuɔl Bol kënë Dut. Ke Dut Makuɔl Bol. Ku Mɔr Bɔ̈. Mɔr Bɔ̈. Acï kɔc päl. Acï kɔc päl. Ku ŋa dɛr? Ku Kɔŋ Agutdau. Ku wënda Agutdau. Ajaŋ de Mathiaŋ. Riak. Riak. Car Riak. Aha. Ee yen, ye yïn päl baai lɔc. Aya, päl baai Riak. Päl baai Riak. A päl baai cï wïr, yïn bï wïr. An wïr a wään tïn lë ku am raan nyɔk wïc man ë 15. Adhiɛn piny. Adhiɛn piny. Yal aŋany dït. Ee yïn aŋany dït. Aŋääc ye kɔc dɔm ya. Ale kɔc dɔm adït ku ake raan wïr ë liɛɛt acal lony dït. Liɛɛt. Acan ba lony ke ba lony raan kɔ̈u. Yïn cie ke lony. Adɛ̈r wa. Cie wɛ̈t ka. Raan ɣɔn ë cɔl wën Agutdau kënë. Raan ɣɔn da lïŋ kɔc yiic. Mɛn cï ruɔi. Cɔm dït adï. Rolando. Rolando man Kensa. Yïn raan goal tääu. Yïn ke goal dai tääu. Goal cuar number 5. Ee yen, ee yen. Number 5 ŋa ya goal tääu. Ka ye tïŋ bï tɔ̈u dï mɛn ë wën wa. Goal aya tïŋ ke cï raan cɔl Dut Makuɔl ke cï tääu. Acï tääu. Acï tääu. Mïth aa wok thöl ëtï, ku ŋa wɛ̈t ca kɔn lɛ̈k bo. Acie weŋ ë dɔm abuu, ku cuer weŋ acie röŋ ë yen. Ee rɛi, ë röŋ ka abuu. Ee yen. Ka cï, a cï miëth pe cam. A miëth pe, a ye weŋ ë cï ke cuer. Aruɛi ke yic. Ee rɛi, ë röŋ ë ke. Na jam ë raan cɔl Bul Agul Aŋkec. Bul Agul Aŋkec, ë ke bɛ̈ny wur, ë ca baŋ dï ke bï kɔc guai mɛn. Yïn rin tɔ̈ rɔt. Guai ca baŋ bä piɔu mɛn. Bul Maguaŋ. Ai, Bul Maguaŋ, Bul Maguaŋ. Ee, ye. Bul Agul Aŋkec. Ai, ë ke bɛ̈ny wur ë kɔc ke. Nɔŋ wɛ̈t dɛ duɔ̈n tɔ̈u. Nɔŋ wɛ̈t dɛ duɔ̈n tɔ̈u. Ale bɛ̈ny, ku ale wur. Ai, man, abï raan ba guai mɛn, me dali. Oh, yïn guai kɔc aya. Oh. Rïïr ë jakë. Rïïr ë jakë. Bɛ̈ny wur ë ke ben bɛ̈ny. Ee, kë piɛth arëët. Awir bɛ̈ny wur ë wuti. Bɛ̈ny wur. Bɛ̈ny wur ë wuti. Okay. Nɔŋ bɛ̈ny wur ë. Nyan thiin akueth arëët. Lë ba kɔc ba lueel ke kuat. Yɔŋ lueel rot. Aye tïŋ wɛ̈ɛ̈r ka kuaŋ ŋic dun. Yïn ke kueth arëët. Okay, acïn duɔ̈p mathin. Acïn duɔ̈p mathin. Ee yen, ee yen, acï rac. Okay, man yïn ë tïŋ ke baŋ tï anɔŋ raan kueth ya dɛ̈r. Cï nyïï bï lony ëköölë. Ke yï lɔ? Ee yen, wɛ̈ɛ̈r apiɛth. Wɛ̈ɛ̈r apiɛth, wɛ̈ɛ̈r apiɛth. Cɔl maŋɔ̈ɔ̈r tïŋ tɛ̈n. Raan cɔl Dun Makuɔl Kok. Dun Makuɔl Kok. Ba duel ka ku muɔny. Yïn ca piŋ arëët Dun. Lɔn cie mɔ luɔŋ. Cie muɔnydït ë puɔ̈r rap, ɛn cie muɔnydït wɛn gɛi. Ya dhɔl ë kɔc rëër ye töŋ ë lök ɛn cï muɔr muɔr. Miöör acuk ke yök thïn ëtënë Dut. Wïr abï rɔt looi rë. Ye ŋa ye tïŋ abɔ̈r ëtï, ŋic raandu yïn? Ya piŋ, aye Deŋ Thɔn. Oh, aye piŋ. Ya piŋ. Aye piŋ. Ya piŋ. Yïn cï kë cï ŋeer. Ya piŋ. Yïn cï ŋeer. David, wën cï ke bï wïr. Atɔ̈ thïn. Acï, eh? Atɔ̈ thïn, abuɛl raan ëbɛ̈n. Yïn jɔ ŋeer arɛ̈ɛ̈r në cï gööl tënë. Ee, yen acï ŋeer, ŋeer thïn. Yïn ŋeer, ŋeer thïn. Na raan yök gööl ka ba tïŋ ëkööl. Abï ŋic de tïŋ. Aban këde tïŋ. Abï ŋic de tïŋ. Ba tïŋ ya David. Yïn lɔ kɔc thiëëc cï ruɔ̈c. Ai, wa tïŋ David akuɛi. Thïn jɔi ba piɔ̈u. Kënë acïn kë tɔ̈u. Ye jur cï kuur. Ye jur cï kuur. Ee, yen, ee, yïn mɔmɔ. Ai, ku Mariadi Gun. Ee, yen, apiɛth. Acï rac. Mariar, ee, yïn a Mariar Gun. Mariadi ka tɔ̈u. Aywa, Mariar kï. Apiɛth, apiɛth. Aca looi, aca looi. Yen mɔɔdu kën. Yïn ŋa wälën? Raan Makuɔndït. Oh, yeah. Raan ke wundu. Ca piŋ tɛ̈n, ca piŋ tɛ̈n. Thɔn dït kakën, ye, yïn nɔŋ Thɔn. Kakën, ai. Ai, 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 Thɔn, ye Thɔn, Thɔn ŋö dhië? Thɔn Malith. Ye Malith. Ai. Ëmɛn yïn ë tïŋ, yöŋ ca jɔ luɔi meth, ca näk ɣɔk. Ɣɔk acï ka lɔ, ɣɔk juëc arëët. Ɣɔk thon. Ai, ɣɔk thon. Adhiɔ̈k ë jam ku lueel cï wɛɛŋ nɔ̈k, ago ya gut diäk, ku agule, ku agule. Kënë ka rɛ̈ɛ̈r piny wäär, yï ŋuan man thok ka lëk rɛ̈ɛ̈r wäär. Oh, acï bɛ ya ŋuan. Ŋuan, wäär la kut. Ee, ye. Ku pän ka ke thaar cï lɔ ye. Ee, ye, na ca dac piŋ, loth ayï dac bɛ̈n, is bo. Is bo. Acï ya is bo. Aka lil ke tɔ̈ piny, ke wek. Aya dhiɔ̈ɔ̈k lueel ye yom ëtök. Yen ke rëët yic. Yen ke rëët yic. Amɛn, ye tïŋ ke dut ëtök yen ke rëët yic. Abï looi ke kɔc kɔ̈k kiɛ̈ ya. Ka cïn kë rac kë rac. Ye, ka piɛth, apiɛth, apiɛth arëët. Kɔc kɔ̈k kiɛ̈ ya, ke mïth kiɛ̈ ya. Apiɛth arëët, apiɛth arëët. Alë bï ke thok thiɔ̈ŋ. Thiɔ̈ŋ, ka lɛm pol arëët. Yen apol arëët. Ke yen apiɛth arëët. Wek nyatha. Yen ajïth wën ke cï ŋɔ̈ɔ̈r. Deŋ Thɔn ke cieŋ dhuk. Ku tiŋ ke Dun Makuɔl. Dun Makuɔl ë mɔny pan Dabek. Ë mɔny pan Dabek. Yuel. Kënë mɔny Papiɔu. Mɔny Papiɔu. O Deŋ Thɔn mɔny Papiɔu. Papiɔu. Dhol aa röt but. Abï kɔc. No, ale du yɔr yen. Ku Deŋ Thɔn, Deŋ Thɔn mɛn ye wïc. Ku mɛn sar. Jɔ ram waŋ re. Bol. Okay, yen acïn raan lɛɛr. Okay, cï wïr rou. Ee yen, ee yen, acï piath, acï piath, acï piath. Yen atëm alɔn. Ee nyïïr yɔu cï rɔt looi. Maŋö thɛɛr? Aywa. Yöŋ cï rɔt looi? Raan acï wïr abï bɛ ya bec rɛy wallahi. Dɔm raan ku jɔ dɔm dumden de ke ye ke rec dɔm toc. Go raan wïr ku jɛn jur rot den ke jɛ nyɔk. Aluel ke wën aye yom en tëëk ke tök paanden. Ya yom ŋö manden, ya ti adun mɔ kuɔl, wën ayual, ka bï jɔ tëëk thïn ëbën. Aputh mɔmɔ ke wën yen wok. Aca raam biöl. Kën acï rɔt piŋ de. Acï rɔt piŋ ke diɛɛr. Acï rɔt piŋ. Ai wëŋ nɔ, anɔŋ ya gut diäk. No, ai raan ë weŋ kim na ka bai raan cï weŋ wunden bï col. Ayo. Ë kërac arëët. Ë kërac arëët. Ɣɛn mɔŋ thɛɛr. Mɔŋ thɛɛr. Ëye. So Ajith ajɔ bɛ̈n. Okay. Man ke kɔc nyuc wek yɛn ayere. Man aca raan wïr kë jɔt rot. Cä be nyuc raan. Cï rɔt piŋ. Ajin Baar ŋa cï bɛ̈n? Ajin Baar. Yïn Baar ŋa bɔ̈ ke dhum wïth. Ŋa bï wïth dhum, ŋa bï wïth dhum. Ŋa, ë bun ma bɔ̈ ka jith. Ë bun ma bɔ̈ ka jith. Abɔ̈i. Cï raan wëŋ nɔ̈k. Cï wëŋ nɔ̈k. Raan ŋa guɔm arïïr. Cie yen ëmɛn. Raan ë cɔl Ajith. Ajith Mac Magoŋ arï. Ajith Mac Magoŋ. Arï. Aŋoot cïn Mac Magoŋ ë raan thiin thiin. Mac Magoŋ ë raan thiin thiin. Cïkë bɛ lony again. Ye ma bɔ̈ yen bɛ̈i bɛ̈i. Maŋɔr paan kueer kën. Ke Nhialic. Deŋ Akuany. Nyan Anyuɔn. Nyan Anyuɔn. Hey, hey, hey. Hey. Jäl wënyï. Ëmɛn cï baai riɔ̈ɔ̈c, ëmɛn jɔ Ajïth. Jɔ cï baai riɔ̈ɔ̈c, Nhialic. Jïth cï baai riɔ̈ɔ̈c, ku jɔ meth jɔ thany. Madiŋ Akol. Yak tïŋ cï ke bï kɔ̈ɔ̈c ëmɛn wek. Yak tïŋ cï ke bï kɔ̈ɔ̈c, ku mïth acïn bɛ muɔth arëët. Acïn muɔth arëët ya. Acïn muɔth arëët. Ë dhar, ë dhar, ë dhar. Ë dhar ë bï kërë. Amï bun, amï bun, amï bun. Oh. Pande. Ai liɛk arëët. Ami liɛk. Ami liɛk, ya wïïr ŋiɛc looi. Akɔn nhiɛɛr abɔ̈ daai ke. Ati ke nhiaar raan ëbën. Akɔp looi kënë. Kɔp lɔ yic. Kɔp lɔ yic, ja. Bar kɔn ma bɔ̈ yic, thiek. But meth adït arëët ë wën cä Ajïth. Ajïth adït, Nhialic Ajïth adït. Acï bul ë ke mɛnh ënë. Ai tɔ̈ kɔc. Kɔp thany. Ee, ye raan cɔl Amus Baraman. Ai wït, ai wït arëët. Ai, man ke lok ni, ke kɔn, ke kɔn lok ni. Ba na jur jɔp ɛn ku jɔk lɔ kɔc dou bɛ dam ni. Duk röt bɛ jɔp. Ka lera dan. Duk röt bɛ jɔp. Ko mama gona ke bɛ mama gona. Jama bɛ ko. Mai bɛ lo. Nyan lut kënë. Yen Maŋɔr Diŋ ya. Yen Maŋɔr Diŋ ya kën. Cï raan wiir wään wën cï looi dï? Cï wiir? Mayɔm Agany. Maŋɔth thɛɛr. Ke ya yual ëbën. Yöŋ wek kɔc tum, yöŋ wek kɔc anyuc wek lɔ. Raan ë, ke ya raan ë, ke jɔ puɔl ya. Ke ja wek, ke ja lɔŋ de. Yen ŋa cï lony? Ajaŋ Mathiai. Okay. Ca bï nyuc tënë bäny. Nge mac ma goŋ thïn. Mony Papiɔ̈u. Mɛn cï baai riɔ̈c. Cï kɔc jam arëët lɔŋde. Raan dɛ̈t cï bɛ̈n tënë raan cɔl Jam Athiai. Thank you. Mïth ka luel acï baai ke riɔ̈ɔ̈c de. Ke ka wïc looi. Eeŋa cï wïïr man thiɔ̈kë? Ë Mac Magoŋ. Ë Mac Magoŋ. Ë Mac Magoŋ acï këde lueel arëët, ee raan rac de. Acï raan lɔ tawali. Acï raan dhiɛl bei. Awïïr acï ya tök tök man. Awïïr acï ya tök tök. Acï ya tök tök. Acïn kë mac rɛɛt. Ye ku Nhialic. Ye ku Nhialic. Ku yen acäk dac lueel wën ku luɛl ke wo bak ke tök e yom. Ye la. Adak cï du looi wën cï rac yen. Ye la ka töŋ cï raan wuɔ̈c. Ka töŋ cï raan wuɔ̈c. Aweŋ abï yen cool weŋ cï raan cuɛr. Yes. Ee kë path arëët, awïïr abï liɛl. Wïïr ee liɛl. Jɔk ë bɛ lony. Ee, yïn ŋa? An, wä wɛl Deŋ Riak. Ee raan ënɔ? An raan Duken. Raan Duken. Ai. Ai, yïn kɔc riääc yïn tïŋ, yïn acï kë cï lony. Yïn cï kë cï lony. Yɔŋ looi göl. An raan Duken, Ayaŋ. Ku yɔŋ ye looi göl tïtï. Ayaŋ ënë yen pol tï. Kë yïn tɔ̈u tïtï, yɔŋ ye looi yïn kɔc cï lic. Ee raan akam mɛn. Oh, akam, eh? Wek akam. Wek akum këdäŋ? A wok kuen këdäŋ. Okay, wek aŋic duric. Ee yen. Akum. Wok kɔc thɛɛr kɔc piööc. Aiwa, jiëc acï nyaai. Jiëc ë liu thïn. A we bï naŋ rɛɛt ëlë? Ee rɛɛt abuk jɔ pɔl. Abäk pɔl, ai, raan piɛth arëët. Nyïïr ë ŋa cï lony ë wut baŋ? Yen ŋa ke looi në? Ë këdäŋ ë kɔ̈u. Yen kɔ̈u. Ë kɔ̈u. Ee yen, ee yen. Yen ŋa ke yen kɔ̈u? Raanduɔn. Ee, ke kɔ̈u. Oh, ye kɔ̈u. Okay. Raanden ee kɔ̈u ya. Në Maŋɔr Abɛ̈i ɣën, yen cɔl Aleer, ŋa le thii. Ë malë yïn ŋeer arëët, yïn ŋa? Ë Thɔn Mawun Ajak. Thɔn Mawun Ajak mɔny Juɔ̈ŋ. Ma Thɔn. Thɔn Mawun Ajak mɔny Nyarweŋ. Mɔny Nyarweŋ. Bitar. Okay, nɛŋ kɔc kuath keek ama yïn jɔ tɔ̈, yïn akam? Ɛn akam. Yïn akam. Ke yïn akam ɛn thiɔ̈k wiër? Ayï Matiɔm Manyaŋ. Ku raan Akuɔi. Okay, yïn kuc raan Ayuɛl? An kuc raan Ayuɛl yen. Okay, all right. Matiɔm Manyaŋ raan cɔl Macar, Macar Riak, ku wën Ayuɛl. Ë Macar Riak ënë wiër? Okay, në wën ë tïŋ Macar Riak cï ŋö looi të tueŋ awën? Acï raan duɔ këdäŋ. Ai raan du këdäŋ, na cï kaar adï cï ŋö yiër? Ɣok acie wïïr, kë ɣɔn ee piny thany, ku lueel ayï bɔ̈ kï thany piny acï jäl. Ee ɣɔn ë kën. Ë mɛn ë käŋ ajɔl yuɔm thok. Jɔl ɣɔn raan aye looi. Aiwa, ka piɛth arëët. Ee, yen anëŋ kɔc bɛ jam nhiäk apiath ë kan kënë cak geek. Raan aril piɔ̈u dun. Riɛl adï tääu piɔ̈u dun. Aliu thar piny. Ee yen, ee yen. Ka cï raan diël lëu. Aa raan diël lëu. Ayen wïïr amit. Wïïr apiɛth kɔc nyïn. Cï rɔt balance arëët. Ee yen, ee yen, ee yen. Ka cï mai wën thɛɛr wën yen jɔ ya këdäŋ, wën bï jɔ ya këdäŋ. Bï jɔ ya mai ke lɔk ke lɔk. Ee mai raan cï bɛ̈n. Ee guɔ raan cï bɛ̈n, ha? Wok a wïïr wodhie. Okay, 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 apiɛth arëët. An ke bɛ̈ny county. Okay, apiɛth arëët. So, kɔc wïïr aa kɔc dhïc aa wïïr. Kɔc dhïc aa wïïr. Kɔc ke rɔt aa kɔc. Kɔc ke rɔt aa wïïr lɔŋ. Ku raan ke wïïr lɔŋ, ku rɛn cï kɔc. Rɛn cï kɔc. Apiɛth arëët, wïïr atɔ̈ apiɛth. Wïïr atɔ̈ apiɛth. Apiɛth arëët. Wïïr apiɛth. Yïn ma ŋɔɔr awën? Ai, aŋa tɔ̈ pei lic. Yïn a wël kɔn de cuŋ. Ade röt thëër dië tɛm, kërɛk akën bɛ rɔu wën. Ku kek thiin, ku thiin awën nyanken. Ŋa diɛɛr alë piɔ̈u. Okay. Yen, në wɛ̈ɛ̈r cï rɔt lueel wën, aluel kë ye yom en ë tëëk ëtök paanden. Aluel ye yom ëtök. Yen ka wën cï Dun Makuɔl jɔ tëëk thïn. Dun Makuɔl ŋe tëëk thïn. Ai, ku wɛ̈ɛ̈r acï wɛ̈ɛ̈rdu. Ku raan dï ke cä wït ecin. Raan tëëk. Aye tääu kɔ̈u piny. Aye apiɛth arëët. Ke yïn ŋa ke cï ke bɛ̈i? Yen ŋa ke cä ke bɛ̈i? Yen ŋa cä ke bɛ̈i? Matiɔm Kuir Col. Ŋa? Matiɔm Kuir Col. Matiɔm Kuir Col. Ye ŋa bï wït ke ye? Ŋa yak tïŋ? Ë Mɔndiɔk. Ei, yïn Bol Deŋ Luny Aguil, yïn ca piŋ ye jam arëët. Ye wïïr man yïn jam arëët. Ca guai. Anɔŋ ya piŋ waŋ ye dïr liany paan Kueer tën. Ku wɛ̈tdu ye yuat wën cie yuat. Anɔŋ wël cï yuat wën tɛ̈n aluel ye yom en ë tëëk, ku Dun Makuɔl ë tëëk. Aiwa, ya luel Dun Makuɔl aba thïn, ŋɛn ajok dït piny dït. Ee yen, ee yen. Acie luny dït nya ya kɔɔp atï. Apiɛth. Ayual acie luny ke la tɛm, Nyarweŋ acie la tɛm. Ku Ayual ëmɛn atëëk ke lɔ. Ayual acï lɔ. Nyarweŋ acï bɔ̈. Apiɛth arëët. Wɛ̈t duɔ̈t piɛth. Jɔ yöt. Oh, ai dabek bɛ̈i. Ai dabek bɛ̈i. Mɔny Ayual ceŋ dhuk, mɔny Dhiɔ̈k kan ceŋ juan bas. Raan cɔl dabek yen ka bï ë dhap nhom thöŋ, wën bï ke këdäŋ, wën bï ya 31. Dabek yen ka bï tek thok. Raan nɔ̈k. Wek raan rëër kënë wek. Raan rëër arëët. Cï mɛth yök. Apiɛth arëët. Ë dap ë ke ka cï wïïr jɔ cɔl lik mɛn. Cï jɔ looi rou rou. Ee yen, ee yen. Yïn Matu. Aa, Matu dït ai. Rin kɔ̈k kɔ̈u. Aa, cɔl Mayel Thiɔ̈ŋ. Mayel Thiɔ̈ŋ. Ai. Oh, yen apiɛth arëët. Wek wɛ̈t thii, jak yök luɔi kë. Jak këdäŋ cä lik. Jak wo cä lik. Ee wɛ̈t yïn ŋa? Ee wɛ̈t yïn ŋa? Ani cɔl Atem. Atem cï piŋ. Atem cï piŋ. Okay. Na cɔl Thiɔ̈ŋ, Thiɔ̈ŋ Dabek. Thiɔ̈ŋ Dabek. Dabek de But. Ee yïn Malu? Ya cɔl Mayith Jök. Mayith Jök, ee yen, ee yen, ee yen. Okay, okay, ke we muk ayaŋ tën. Aluɔŋ Macin. Apiɛth arëët, apiɛth arëët, apiɛth arëët. Raan ë cɔl Kuei Yup, Kuei rɔt baŋ da Ayual. Ee yen Kuei Yup. Ai. Apiɛth arëët, apiɛth arëët. Wïïr ai liak rë. Yen liak tiëŋ ë. Liak arëët, ya röm man wek atɔ̈ tueŋ wën. Anɔŋ wɛ̈t rɛɛc ca dhiɔɔk lueel tën. Wɛ̈t ca piŋ. An cie piŋ atök. Ayek lueel ye yom mɛn tëëk paanden. Yom. Yom mɛn tök ke tëëk. Awën ka cï dun ma kuɔl lueel ke yɛn ë tëëk thïn. Ya, ë tëëk. Mɛn Ayual bï jɔ tëëk thïn. Yïn jɔ bɛ̈n. Yïn päl baai. Ee yen, ee yen. Wɛ̈t ka. Walin, yöŋ loi rot ëmɛn? Ke loi rot. Wëndiɛ̈ ka cï wën ë thɔn aa cuŋ dɛ guai. Guai wën miäk arëc cï la kɔn nyin bɛ̈n. Lɔɔn ë ka wën ë wän määth. Guai dhiɔ̈ɔ̈ŋ jɔl wën aa dhiɔ̈ɔ̈ŋ miäk jam, miäk jam. Ya, liak, ya, liak rek. Ai, yen dan. Ee yen, ee yen. Ba tɔ̈ lë. Luelda. Ba tɔ̈ Dut. Ba tɔ̈ Marial. Ku Nhialic. Ba jɔ yen Agol. Ba kääc. Akääc ya. Rɔt piŋ. Ba cï tuɔɔk thok. Ba tuɔɔk thok muk ka. Ee yom awïl ë lueel, acïn yom lueel. Acïn yom. Yom acï ku dɔm dït. Ka cï kɔp abɛ lueel again. Acï kɔp abɛ lueel. Acï lueel. Ee yen. Aba cï tuɔɔk thok. Ba tuɔɔk thok yïn ŋa wën? Yaŋ ë cɔl Aŋany Kuei. Aŋany ŋa? Aŋany de Kuei. Aŋany de Kuei. Aŋany de Kuei. Rin kɔ̈k. Aŋany de Kuei. Kuei ra ko da yï. Ee yen, ee yen. Ye kën ya. Ayï më wïïr ëlë? An wïïr mɛn atɔ̈. Yï piŋ biök piŋ wën. An cɔl Mayɔŋ Diɛɛr. An cɔl Dɔkson. Diɛɛr abɔ̈? Rin kɔ̈k. Okay. Wala la ka lɔŋ piɔ̈ɔ̈ŋ ɛmɛ. Ee lɔŋ ku guai rɔt. Wa kääc kɔc ke dhïc. Akääc kɔc ke dhïc. Eeŋa cak lony? Yen Thiɔ̈ŋ, yen Thiɔ̈ŋ, yen cɔl Matu. Yeŋa wïïr ke ye? Wïïr ke Matiɔm Kuir. Matiɔm Kuir. Kuir Col tɛn. Matiɔm Kuir Col. Ai, raan ë cɔl Mayen Thiɔ̈ŋ, Ayual. Yïn ŋa? An cɔl Macaria. Cï wïïr ye riët wën Maca? Wïïr ë wai raan la cä bɛ la jɔu ke nɔm la rɛp cuk bɛ mam thok yan. Ka ca dië yök. Ka ba diɛl piny adïn, an looi lë ku nyuɔɔc jup tawal. Yuɔm de rin thok wën ye yök arëët arëët. Rin thok de raan adït raan la cuai tën cï guɔ ya. Athiɔ, athiɔ, athiɔ. Ee, yïn ŋa ke cï ke lony ke yïn ŋa? Ayï Mayen Thiɔ̈ŋ ke cï na raan cɔl Matiɔm. Ye kɔc ke ŋic dï kɔc ke liu tënë? Ye ke ŋic alɛth? Okay. Yen ŋa cieŋ thith? Yen muɔny juɔŋ. Yen muɔny juɔŋ. Yïn gɔl. Tɔ̈ wïïr ëdï bäny? Wïïr arac arëët. Wïïr arac. Wïïr arac. Rɛɛc acan cï kɔc wïïr wën nɛŋ, wën nɛŋ cï rɔt kuɔi looi. Cï rɔt kuɔi looi. Kɔc cï ka cï ke kuɔi looi. Ka ke kuɔi looi. Cï ke kuɔi looi. Yen ke töŋ cï wët tiaam. Yen apiɛth arëët. Apiɛth arëët, yen ke jam bäny kënë. Acïn raan ë wunde päl wei. Acak tïŋ. Yen ŋa bɔ̈ bï tënë? Yen Deŋ kën. Yen ë mɛn cï baai riɔ̈ɔ̈c, cie yen? Ee yen, ee yen. Kɔŋ yen acïn raan dït lɛ, ënaan ŋa pën yen acï cï lɔ rɔk. Ee yïn aa ke jiëm ke. Luel ë kɔc jɔt. Raan ayï ɣɛn nyin Nhialic aye yam ë tuk. Tekere, tekere. Deŋ Kudiɔ̈ɔ̈r. Ala ŋö ciɛŋ Deŋ Kudiɔ̈ɔ̈r? Ŋö Deŋ Kudiɔ̈ɔ̈r de? Tɔ̈ baŋ thïn. Ŋa cï bɛ̈ɛ̈i baŋ? Tɔ̈ bun Deŋ. Check them one. Check them. Aguai. Thank you. Ni mai mama. Eh? bï jɔt miɛt.